Dinna i d-yettmaqanen lawan-agi, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣurba, i tmurt, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddan lawan-agi yal ddurt, i usqerdec, iseqsiyen-nwen, sswalat-nwen, tceggɛem ttawilat merra, yerna d ayen ay stenfɛen lɛamma lɣaci, yerna d ayen i yettaǧǧan ssadda lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ssekfaren, ttarran-d lewjabat i imeɛnen, i yettaǧǧan am win i d-iceggɛen sswal, am win yeṭṭafaren tadwilt, ssenfɛen mliḥ. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. K-iɛuzz Rebbi a Lḥaǧ, sslam ɛlikum a Lḥaǧ. Kan bla leɛḍil, nebda aseqsi amezwaru, gma-tneɣ Ḥusin Sadat, i temnaḍt n Nice, i tmurt lɣerbiya, i Fransa. Nessawaḍ-asen akk aytmaten-nneɣ, xerṣum i tmurt n Fransa, sslam d aḥmayan s tussda. Gma-tneɣ-agi, akka, d aseqsi ma ad t-id-yini wayeḍ, ad t-id-yini wiyaḍ, yenna-k d acu yellan lferq gar ineslem, xerṣum werbaɛ-agi itteddren, i yettɛicen i lɣerba, timsal-agi sɛant azal-nsent ɣur-sen. Acu ma xlaf ay yilin, neɣ lferq ay yilin gar ineslem d lmumen? Ur d-nɛad, xaṭer deg wawal Rebbi yedda-d. Awal ineslem, yedda-d awal lmumen. Acu lferq gar wagi d wagi? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah tadwilt, ncallah amek i d-tenniḍ a Lḥaǧ, ad d-yawin tafat i tiririn. Ncallah ugad-agi tani i d-yettcekkaren tadwilt-agi, ad sen-nessaweḍ sslam syagi merra. U ncallah Rebbi ad d-yefk lixlaṣ, ad d-yefk nniya, i wakken ad iseɣzef Rebbi ncallah di tedwilt-agi ncallah a Lḥaǧ. Aseqsi-agi s wazal-is, a Lḥaǧ. Af ayɣer? Xaṭer n ṣṣeḥ, aṭas i ur ẓran ara, hal tara ma d-tiniḍ wagi d ineslem, d lmumen, ma d-nini d lmumen, d ineslem. Ula Lqur'an Lkarim yefka azal i temsalt-agi, u yehder-d fell-as, s lxuṣuṣ asmi i d-usan, yeɛni, ur d-nettawi akk lqiṣṣa s wadda, asmi d-usan Iɛraben kecmen ar Lislam, acu d-nnan? Yiwet n laya akkenni, nnan-d, وقالت الأعراب آمنا. Waḍeḥ, yeɛni, nnan-as i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aql-aɣ numen. Ṛebbi, acu sen-d-yenna? قل لم تؤمنوا. Yenna-yasen, ولكن قولوا أسلمنا. Mbeɛd yenna-d af ayɣer, ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Dagi, imusnawen nnan-d Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d af Lislam, yerna ihḍer-d af liman. Axaṭer yenna-yasen ur d-qqarem ara numen. Donc, ma d-nini ineslem acu-t, a Lḥaǧ? Ineslem d win ay ikecmen akkagi ar ddin-agi. D'ailleurs, akini yiwen, amek ay nekcem ar Lislam? Ur yezmir ad yini amek ay nekcem ar liman. Qqaren-d amek ay nekcem ar Lislam. Amek ay nekcem ar Lislam, c'est justement, dagi ad d-tekcem tamsalt n liman. Ad tamneḍ s Ṛebbi sebḥanu, u ad tamneḍ s laxert, zik-agi qqaren. Ad tamneḍ s lanbiya, yeɛni ad tamneḍ s tektabin. Amzun nebɣa ad d-nini belli liman amecṭuḥ akk-nni, sinna i d amezwaru n Lislam. Tawwurt. Tawwurt n Lislam. Ccahada. Af wacagi win ad icehden la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ad s-nini kečč d ineslem. Mi ma yella ad ibdu ad ihedder af amek tura Lislam-agi acu-t, ad s-nini ilaq i wakken ad tiliḍ d ineslem amek ilaq, amek i d-tkemmel laya-agi. Tkemmel-d. Laya-agi tenna-d, وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم, akka i d-yenna Ṛebbi, من أعمالكم شيئا. إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون. Mbeɛd ad ihder Ṛebbi sebḥanu ɣef lmumnin. إنما الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم. Ihedder Ṛebbi sebḥanu, amzun tura ma d-tkecmeḍ Lislam-agi, yella acu txedmeḍ. Tebdiḍ tumneḍ n ṣṣeḥ, ama d tawwurt tamezwarut n Lislam. Tura, am lḥadit-nni asmi steqsan Ṛṛasul, nnan-as, ما هو الإسلام؟ Ḥadit Ǧebril. Asmi t-isteqsa Ǧebril ɛalayhi ssalam, يا محمد، ما هو، acu-t Lislam? Yenna-yas Lislam, tamezwarut, d liman, أن تؤمن بالله. Yebda s liman. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ar tẓallit neɣ ad tuẓameḍ, kečč mazal, yeɛni, ur tumineḍ ara s Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yas Lislam, أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. Ad tẓalleḍ, mi tcehdeḍ, ad tẓalleḍ, ad tuẓameḍ, ad tzekkiḍ, ad tḥuǧǧeḍ ma tzemreḍ. Ad tḥuǧǧeḍ. Yeɛni, ad s-d-ihedder tigejda n Lislam. Donc, yiwen bac kan ad ikcem ar Lislam tawwurt, ilaq ad icehhed, bac ad yili d ineslem, ilaq ad iṭebbeq kra n lumuṛ. Ma d liman, liman a lḥaǧ d tamsalt nniḍen. Ɣef wagi i s-d-yenna dagi Ṛebbi, yenna-yasen-d, inim-d kan أسلمنا. Tebdam tumnem, tkecmem. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Donc liman d ddarajat. Ata lferq a lḥaǧ tura. Liman d ddarajat. Yeɛni mačči kul mi d-ikcem yiwen lislam, ad k-yini nekkini d lmumen ameqqran. Ala. Ad s-yini keččini d lmumen amecṭuḥ. Axaṭer liman-nni amezwaru atan tewwiḍ-t-id. Tebdiḍ ad tẓalleḍ, ad tuẓameḍ, le minimum. Tura liman-agi, yella lḥadit i d-iqqaren الإيمان يزيد وينقص. Irennu liman-agi. Ɣef wacu di laḥadit aṭas, ad tafeḍ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ak-yini: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Win yumnen, ay ihedder ɣef win yumnen. Ça veut dire liman-agi irennu, irennu. Anda nefhem mliḥ tamsalt-agi, a lḥaǧ? Ma nruḥ ɣer lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, anda yeqqar-d: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة. Liman d ddarajat. Yenna-yasen: فأفضلها d lislam, justement. قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. الشعبة الأولى. الشعبة الأولى, acu-tt? D tineslemt, ma tkecmeḍ ɣer lislam. Tumma yenna-yasen-d acu s-nniɣ? وأدناها, taneggarut ukli, إماطة الأذى عن الطريق. Ad tekkseḍ lḥaǧa seg ubrid. Yettḍurrun lɣaci. Yettḍurrun lɣaci. Yenna-as: والحياء، أي الأخلاق، والحياء شعبة من الإيمان. Idan liman d ddarajat. Liman irennu ma txedmeḍ lislam, ma tebduḍ teṭṭebbiqeḍ lislam-agi aṭas, ad ternuḍ, ad ternuḍ, ad ternuḍ, irennu liman, ternuḍ ddarajat n liman. Ɣef wannect-agi, كل، يعني، مؤمن مسلم. كل مؤمن مسلم a lḥaǧ. كل مؤمن مسلم. وليس كل مسلم مؤمن. Bdaraǧa-yagi. Axaṭer kul ineslem yesɛa ddaraǧa n liman-ines. Ddaraǧa tamezwarut, tis tlata, ad tafeḍ أكثرهم إيمانا هم الأنبياء. Ur zmireɣ ad naweḍ ɣer liman-nneɣ nekkni, liman n lanbiya. U kul ma irennu yiwen a lḥaǧ di ttaṭbiq, ay irennu liman-ines. Ɣef wannect-agi nruḥ ɣer laya d-iheddren ɣef liman-agi. Ad k-yini Ṛebbi: إنما المؤمنون، ata heddreɣ ɣef liman، الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ma slen kan Ṛebbi ad ttrun. Ma slen kan Ṛebbi, ad yergigi wulawen-nsen. Wagi, donc, d ddaraǧa tameqqrant. Mais la yiwen ad yettselem, ad yettaḍsa, yeɛni, netta ad yeslem. Axaṭer mazal liman ur yekcim ara, yeqwa ara liman. Ur yeqwa ara. Yenna-yak: وإذا تليت عليه آياته زادته إيمانا. Ma isell layat n Ṛebbi subḥanahu, irennu liman. وعلى ربهم يتوكلون. Sɛan tawakkul ɣef Ṛebbi subḥanahu. U xeddmen lfara'iḍ, يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Yeɛni, ttṣerrifen, ttaken tin n Ṛebbi. أولئك هم المؤمنون حقا. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Ṛebbi subḥanahu d-iqqar wigad lmumnin, wigad-agi yumnen ṣṣeḥ, wigad-agi yuli liman-nsen. Donc, liman akked lislam akken i leḥḥun, a lḥaǧ. Wa ikeččem deg wa. Yiwen ad d-nini d ineslem, nezmer ad d-nini d lmumen, nezmer ad d-nini d lmumen, lmeɛna-ines d ineslem. Ma snat-agi temsal, les deux mots-agi mi yeqqar, usant-d deg yiwet laya. Kul kalima tesɛa lmeɛna-ines. Ma yella deg yiwet laya ufiɣ Ṛebbi ihedder ɣef lmuslim, lmeɛna-ines ihedder ɣef lmumen. Ma yella ihedder ɣef lmumen, lmeɛna-ines ihedder ɣef lmuslim. Qqaren-ak: إذا اجتمعتا تفرقتا. Ma yella ijtamaɛat sin les mots-agi, kul yiwen ad yawi lmeɛna-ines. Amek i d-nniɣ akkagi? Yiwen d ddarajat, yiwen d l'application, ttaṭbiq. Ma yella kul yiwen weḥd-s, wagi lmeɛna-ines d ineslem, d lmumen, lmeɛna-ines d lmumen. Qqaren lɛulama am lfaqir. Ya lmumen d ineslem. Bṣeḥ ya ineslem, mačči bḍarura di. Mačči bḍarura, xaṭer ikcem-d lislam. Atan d-ikcem yiwen ass-agi. Ma kini d lmumen. Senna amek teẓriḍ, asma yebdu yeṭṭebbiq, yukan i ddin n Ṛebbi subḥanahu, asma ixeddem, asma yernu ddarajat, ad s-nini yernu liman-inek tura. Ṣaḥ. Donc, kul yiwen anda t-neplasi. Ɣef wannect-agi, nnan-as درجات من حيث الإيمان. D wa i lmeɛna-ines ma d-tkecmeḍ, u tamsalt-agi am tamsalt n lfaqir u lmiskin. Aywa. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Kan lferq. La lferq. Dinna Ṛebbi ihḍer-d ɣef lfaqir u lmiskin, yak akka, mi wagi kter n wagi. Anda nniḍen ma ihḍer-d ɣef lfaqir, yeɛni d lmiskin. Wanda ihḍer-d lmiskin, yeɛni d lfaqir. وهي قضية، يختلفان في قضية، yeɛni lḥala-ines. Wagi balak kter n wa, wagi, d wagi, yeɛni, bac ad ifhem gma-tneɣ-agi, i d lmaɛani n liman u lislam, wayen kan, yeɛni, d lmuḥaḍarat i ilaqen ɣef temsalt-agi, lḥaǧ. Tamsalt am tagi, ad k-id-sṭaɛ yiwen useqsi akken, iḍelli, kra n tsedmatin akken i lǧahina n At Buɛḍa, n Iɛeẓẓugen, temnaḍt ad ttsellimen fell-asen, u kra n temɣart akken i taxunit, wallah ma cfiɣ, Xliǧa neɣ Xelluǧa, akked teslit-is Raḍya, ttseqsant-d, aṭas seqsant yiwen gma-tneɣ, nnan-as taẓallit n lxalat i lǧameɛ. I lǧameɛ. Acu llan deg-s? Meɛna tamɣart-nni meskin deg wass-nni i tecfa, neɛna d taxunit. Taxunit, d liman-agi d-nenna. Yenna-yas, ttẓall deg uxxam-im ay axir. Meɛna, yenna-yas, ttẓall deg uxxam-im, u nettat tennum, tettruḥ ɣer lǧameɛ yal lǧumuɛa, ɣef ayenni, nenna-d waqila ass-nni amezwaru, ma mi imensi ur tečči ara. Am akken tettwaḥrem yiwen lxir, yerna d ṣṣeḥ a Ccix Ɛebderreḥman. Timɣarin i ggan-d asent i dders. Xaṭer tmurt n Leqbayel tura dders s teqbaylit, ma yella ccix iṭurrec, dinna ad d-gmerent tussna n ddin. Ma yella tɣelqeḍ-as tawwurt lǧameɛ i temɣart. Ad d-tini d tilemẓit, unamek ara i taddart ad teffeɣ ass lǧemɛa ad truḥ. Walakin, لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. Dagi lḥadit amsay ucbiḥ iban. Lḥadit. Walakin, mec ɛaf tḥar, nas la aseqsi-agi ad t-id-awiɣ ɣer tedwilt. Wagi ikeččem di temsalt-agi, lḥaǧ, ɣef ayɣer, axaṭer acu tt-yewwin ar lǧameɛ? D liman. Tebɣa ad d-tawi liman. Ur tezmireḍ ad s-tiniḍ, au contraire, tura, nadi tettruḥ cwiya zik, yerna ixḍa-yi usqerdec, xaṭer llant tidak ttruḥunt akka. Akka, la ttqeṣṣirent, aynat. Tagi, atan tenniḍ-d, tezwar-d awal, d liman i tt-yewwin ar wannect-agi, d abrid n liman, ad truḥ, ad d-tagem, am yeqqar akkagi, tamussni, ad d-tagem cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu, lmaɛani, ttwab ameqqraḥan. Nadi nekk ḥerṣeɣ ad awiɣ ttwab n tfunast. La, la, mačči d tamellalt, d tafunast ara awiɣ. Tafunast, ncallah, ad d-awi kter ttwab n tfunast a lḥaǧ, axaṭer tesɛa liman, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: إنما الأعمال بالنيات, nniya-ines truḥ i wakken ad d-tawi tamussni, ad tsel awal Ṛebbi, ad tsel, ilaq ad truḥ, au contraire, tura ilaq ad s-nini ilaq ad truḥeḍ, ur temnaɛeḍ ara iman-im s lajer-agi ameqqraḥan, u s tmussni-agi, xaṭer tamussni iḥemmel-itt Ṛebbi sebḥanu. Truḥ ar tmussni-agi, Ṛebbi atan yid-s, atan d ccɣel d lǧihad. A lḥaǧ, d lǧihad ma truḥ akkenni, teɛteb u meqqret di leɛmer. Ama ad temneɛ yiwen ad s-yini, tagi zik asmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixeddem-asent dders spécial i nutenti. Tura ula ḥedd, ulac, d lǧameɛ i yellan, ad truḥ ar lǧameɛ, ula xas znuzuyent i ssuq. Ttikint i ssuq, la, la tteffɣent tilawin, tettsewwiq, tetteffeɣ, ttruḥunt ar lǧameɛ, wacu i tt-imenɛen? U lǧameɛ d lḥaǧa yelhan kan, ad d-tawi sɣur-s, ad tsel Lqur'an, ad tsel taẓallit n limam, ad ternu liman. U nekkni acu neḥwaǧ, ad yernu yiwen liman, ad iruḥ afḍal biqaɛ, ulac lqaɛ. Yella amkan xir n lǧameɛ, lḥaǧ? Ulac, ulac, ulac. Ad truḥ ɣef iman-is, ula qqar ad d-as yiwen ad s-yini akka, ilaq au contraire, tura ilaq ad ncejjeɛ, yerna nefk afud i wakken ad ruḥent tilawin n lǧameɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix, akka i as-nessiweḍ i lewjab iban, iban, a lalla Xdiǧa neɣ Xluǧa, ma tettuɣ akked teslit-is, Raḍya, atan iban u beɛd ayagi, zeg deg wayen nniḍen, ncallah, mi ikemmel Ṛebbi deg ubrid n lewqam. Gma-tneɣ Crif Merzuqi, i Bgayet, tamnaḍt n Bgayet, daymen nettsellim i waytmaten n Bgayet. Iqqar-ak, hal tewweḍ, nekni neqqar tewweḍ, yaǧuz, hal tewweḍ ɣer Ṛebbi, ad ssufɣeɣ leɛcur-iw, ad t-fkeɣ i tiyessetmatin. D tayetmatin n wagi, gma-tneɣ Crif, i izewǧen. Meɛna ffɣent i texriṭ n uxxam-agi ameqqran, akk d mmi-s xalti, tagi, ayetma-s, mmi-s xalti-s, wana mbeɛd yerna-d aseqsi bac ur ttɛawadeɣ ara, ur k-setteɣ ara lweqt-ik. Yenna-k, lfeḍl, win iqamen s ugujil. Lfeḍl kafalet lyatim. Kafalet lyatim. Tamezwarut, leɛcur, a lḥaǧ, d lwajeb, akka i d-yusa di Lqur'an Lkarim, ha? وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Hḍa-d anda Ṛebbi subḥanahu ومما رزقناهم ينفقون. ومما رزقناهم ينفقون. Aṭas n layat, ha? I yellan anda Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d, ma yefka-ak-d Ṛebbi cci, ilaq ad tessufɣeḍ leɛcur, ilaq ad teṣfiḍ idrimen-ik, ilaq ad tefkeḍ tin n Ṛebbi, ilaq, wagi d lqaɛida tamezwarut. Ccuruṭ-ines atan iban, ilaq ad yili yessaweḍ nniṣab, umi neqqar nekni un seuil, sina ad yebdu yiwen ad iɛeccer. Ddaw le seuil-nni, ur ibeddu ara, ɛla ma aḍun ma yella ur nettu ara lḥaǧ, si 45 melyun u 25 alef. Akken, akken. Akka, 45 melyun, ad d-nini si 45 melyun, ma yessaweḍ, yewjeb fell-as i wakken ad iɛeccer. Ccerṭ ibanen tani, akka, d asmekti kan, axaṭer aṭas iberdan i d-nehder ɣef temsalin-agi, ad iɛeddi fell-as aseggas, ad yezzi fell-as aseggas. Wagi, tura yeqqim-d umu ilaq ad tt-yefk Ṛebbi subḥanahu, yehder-d. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Netta i tt-iferqen. Atan iban Rebbi sebḥanu, netta i tt-iferqen. Ilaq ad yili wagi umi tt-yefk d'abord ixuṣ. D weltma-k neɣ d mmi-s n gma-k, qbel ad nehder ɣef wanwa, ilaq ad yili d win ixuṣṣen. Axaṭer zzakat-agi d lɛibada. Ilaq ad taweḍ. I wakken ad taweḍ, ilaq ad twaliḍ anda ad tesserseḍ. Ilaq winna umi ad tessefkeḍ d win iwalmen. D win umi ilaq ad taweḍ leɛcur-agi. Donc dagi, ad nwali acu d-nnan lfuqaha i temsalt-agi. Qqaren-d ma yella yiwen mačči d keččini i d lwaǧeb ad tṣerfeḍ fell-as. Mačči kečč lwaǧeb تنفق عليه. Ur yelzim ara. Ur yelzim ara, u d ameɣbun ixuṣ, ma yella yettili-yak d win i d amezwaru. الأقربون أولى بالمعروف. أولى بالمعروف. Ma yella ixuṣ, weltma-k mačči d lwaǧeb, axaṭer yella lwaldin, yella urgaz-is, tagi tezweǧ, lwasila-ines akk ttekkin. Atan bɛad iniɣ, yani, win ixeddmen ɣef tmeṭṭut-agi, iban, mačči d gma-s, madam tezweǧ, tesɛa argaz aberrani, balak tesɛa lwaldin, gma-s tura, ma yella iǧuz, iǧuz ad tt-iɛawen. Izwar-it lḥal. Izwar-it lḥal, d dderya-ines ay iɛawen, atan yenna-d, yessetma-agi sɛant dderya, ad iɛawen dderya-nni déjà, contraire, yesɛa laǧer مرتين, yesɛa laǧer n zzakat, lferḍ, d idammen, wa d idammen, d ṣṣilat n icerken, ad yawi lḥasana tameqqrant. Ama mmi-s n xalti-s kif kif, iǧuz i wakken ad tt-isuffeɣ, u d lḥasana, axaṭer d larḥam, ula d wigad-agi d larḥam isemma Rebbi sebḥanu, ula ma yella ur ttekkan ara merra di trika, di lwarata, lexwal, arraw n lexwal, walakin Rebbi sebḥanu qal, ma yella ḥḍren, yelha ad sen-tefkem akkagi. Wigad-agi, wigad, yani, en général, ur yettawin ara, u taggara ma yella ixuṣ, amek i d-yenna akkagi, u ikemmel aseqsi ar lḥaǧ, alamma ḍun rebban-t-id, ikka-d ar ɣur-s. Yettwaḥseb am akken d twacult-nsen. Am akken d twacult-nsen. Yiwen n warraw-nsen. Yebɣa ad s-yefk tura meqqar, atan yeqqar, ad s-yefk cwiya n leɛcur-agi, iǧuz, lḥaǧ lɛali, u yerna-d waqila aseqsi ɣef, yani, ma neqqar lkafala fell-as. Meḥsub balak yesṭaɛ-itt-id ar dagi. Axaṭer-nni rebban-t-id, d agujil. D agujil. Lfeḍl, ttwab, tamkant tameggazt i d-tefka tineslemt i ugujil. Neṣṣeḥ lḥaǧ. Yani win yeqqamen s ugujil. Win yeqqamen s ugujil, zik di lweqt-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas i yellan akkagi, yella yeqqar-asen ula win, yani, yesɛan ul-is akkagi, yani, yeqqur. Yeqqur, yeqqar-as, امسح على رأس اليتيم. Ruḥ ar ugujil, ṭṭef-it cwiya akkagi, refd-it, yani, suden-it, ɛawen-it, Rebbi ad yerr ul-ik, yani, amek i qqaren akkagi tura, la yesɛa ṛṛeḥma. D aleqqaq. D aleqqaq, yesɛa ṛṛeḥma daxel-is, ad tesɛuḍ ṛṛeḥma ar imdanen. Ṣaḥ. Ama lajer-ines yekfi yiwen lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren: أنا وكافل اليتيم كهاتين، وأشار إلى السبابة والوسطى في الجنة. Yenna-yas: nekkini akked win i d-irebban agujil ad iliɣ akkagi akked-s. Yeɛni akkagi ay iliɣ di lǧennet. Lmeɛna-ines, yesɛa lajer ameqqraḥan d tawwurt i wakken ad ikcem lɛebd ar lǧennet, yesɛa lajer ameqqraḥan, u Rebbi sebḥanu ad t-isekcem ar lǧennet ɣef lajal n ugujil-agi i d-irebba. Yefka-yasen aṭas, aṭas, yeɛni amkan, Rebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim, u yehder-d fell-as. Ula Meryem ɛalayha ssalam, irebba-tt-id, amek i neẓra, ur tesɛi ara lwaldin, mmuten, irebba-tt-id Zakariya. U Rebbi yehder-d fell-as: وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا وجد عندها. Ula Rebbi yella yettak-as-d lxir ameqqraḥan, d tagujilt, walakin Rebbi, yeɛni, yerzeq-itt-id ansi ur tettraǧu ara. Ula Sidna Zakariya, nnabi lɛaḍim, yella, yeɛni, yewhem ansi akka i d-yettas rrizq-agi i tgujilt. Ṣafi, yella lbaraka. Agujil, ma yella deg uxxam, tettawi-d lbaraka, ama d aqcic, ama d taqcict. D lajer ameqqran, ncallah, i yesɛa, ncallah, Rebbi ad ten-iǧazi ǧaza ɛaḍim, ncallah. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, tura d gma-tneɣ, seqsi d-iteddun, gma-tneɣ Muḥemmed i Tizi Uzzu. Ṣṣawaḍ sslam i waytma-tneɣ i Tizi Uzzu. Yenna-yak d acu ara nɣer tẓallit ccfaɛ d lewter, hal ǧehriya, am s lmeɛna, ticki ad nɣer, ad nerfeɛ, ad nsel, ad slen wiyaḍ d acu ṣṣut-iw, ad yili s lǧehriya, neɣ s tuffra, kan akka gar-ak d iman-ik, ur k-id-sellen ara wiyaḍ. Tagi d ccfaɛ d lewter, xerṣum imɣaren, timɣarin, imɣaren. Yerna cir-d kan ɣef temsalt taẓallit n temɣart akka, yeḥwaǧ-agi-nni. Ṣṣeḥ, ccfaɛ akked lewter. Lxalat neɣ d timɣarin kif kif. Tazwara, a lḥaǧ, ccfaɛ akked lewter d nafila, amek i neẓra, d nafila yetteddun akked lɛica. Mi teẓẓaleḍ ṣalat lɛica, ad iẓẓal yiwen, ad s-yernu snat n rrekɛat, umi neqqar ccfeɛ. Mbeɛd, ad iɣleq tawwurt n tẓallit n uzal, amek i qqaren, s lewter, ur deg yiḍ, akka, tigi-agi mu qqar tlata n terkiɛin. Ama acu yeqqar tamezwarut, uqbel ad nehder amek i la yeqqar Nnbi ucbiḥ, yella seqsan Ssayida Ɛica acu yeqqar Rasul sallam di ccfeɛ. Tenna-yasen yella yeqqar di rrekɛa tamezwarut, سبح اسم ربك الأعلى. Surat Al-Aɛla, سبح اسم ربك الأعلى. Ama tis snat yella yeqqar surat Lkafirun, قل يا أيها الكافرون. Tagi di rrekɛa tis snat n ccfeɛ. Ama lewter, yella, yenna-yas, yella yeqqar surat Lixlaṣ. قل هو الله أحد، الله الصمد. Yextam-itt s ṣṣurat-agi lɛaḍima-agi. Ama lǧehr-agi, aṭas imusnawen d-nnan, yeɛni, puisque atan deg yiḍ, yeɛni, beɛd lɛica, ma yella ṣṣut yeffeɣ-d akkagi cwiya, maɛlic, aṭas. Ulac fell-as. Ulac fell-as a lḥaǧ, ulac fell-as, wagi, maɛlic. Meɛna nekkni timɣarin deg zik, wala sser i ttɣaren. Walakin akka, tura balak aṭas i tt-yeqqaren akka, tura ma yella d sser, iǧuz, yeɛni, tani a lḥaǧ. Yeɛni, ma nafila. D nnafila, iǧuz, llan kra ttɛtabren axaṭer min nnawafil llayliya, i d-nnan ma yella tṣuḍ kan cwiya, maɛlic, mačči xaṭer teffeɣ si lmektuba, tin yettwaketben, tameṭṭut amek ad tɣer ǧehr neɣ sirri, am lmeɣreb, matalan. Hiya fi lḥaqiqa, ar imusnawen a lḥaǧ, ad tessel kan iman-is, akka i d-qqaren. Tameṭṭut, ha? Tameṭṭut, tameṭṭut a lḥaǧ ad tessel iman-is. Dagi bac ad ẓren tismatin-a, belli axaṭer nekk cfiɣ-d setti, yemma n tirḥem Rebbi, leɛmer sliɣ ṣṣut-nsent. Neṣṣeḥ, akka. Gar-asent kan d iman-nsent tiɣarent. C'est vrai, c'est vrai, lḥaǧ. Walakin akka, tura, ma yella slant-d iman-nsent kan akka, ulac fell-as ula d tagi, lḥaǧ. Maɛlic. Akka i d-newweḍ ɣer taggara n nnuba, ad k-iɛfu Rebbi, ccix, i kra n dqiqa-agi, mada bina, ncallah, i dqiqa-agi taneggarut, bla ma tɣawleḍ. Weltma-tneɣ Faḍila i Lezzayer, testeqsay, hal zemreɣ ad ɣreɣ awal n Rebbi, Leqran Lɛaḍim, unki fell-i ussan-nni n lḥiḍ fell-as. وماذا لا يجوز أن أفعله؟ Ḥetta ayen leḥwayeǧ nniḍen. Kan i snat dqayeq i d-yeqqimen. Tameṭṭut-agi di tarda-ines, umi neqqar lḥiḍ, neɣ les règles, neɣ di la période-agi, neẓra belli lɛibadat ilaq ad tebɛed fell-asent, s lxuṣuṣ taẓallit, dagi d tamezwarut, tis snat tuẓumin, kagi d-yenna Rasul sallam, ur tezmir ad tuẓam, u nettat yella lmaneɛ, wagi yemneɛ, yettemneɛ tameṭṭut i wakken ad teṭṭef lmuṣḥaf s ifassen-is akkagi, qqaren-d ala, xaṭer-nni muqaddas, muqaddas d awal n Rebbi subḥanahu. Tani ad teṭṭef, yeɛni, yeɛni, ilaq ad tebɛed cwiya, amek i neẓra. Ma yella ad tsebbeḥ akka, neɣ ad tɣer kra layat, ula d Lqur'an, akka aṭas i t-iǧewzen, ula lmalikiya, akka. Lmuhim, mačči s lmuṣḥaf, kra tṣurtin, kada, ur tettqim ara, yeɛni, ssmana, bla ma. Am tin yesɣarayen ddin, matalan, l'école, tarbiya lislamiya. Voilà, tigad-agi i iǧewzen, a lḥaǧ. Amsal ma yella akkagi s yiles kan s yimi-s, akkagi ad tɣer, neɣ ad tṣebbeḥ, neɣ ad testeɣfer, neɣ ad ttub, kada, iǧuz. Ma yella d lɛibadat lxaṣṣa, anda tbeddu tekfu, am tẓallit, tigad atan iban belli ula qqar, yeɛni, ilaq ad tebɛed fell-asent. Ad k-ibarek Rebbi, Ccix, s nseḥqeḍ ass-agi. Ncallah ur tettɛeṭṭiḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Qbel ad nsali tadwilt n wass-agi i tikkelt tamaynut, ad ncekkeṛ aytma-tneɣ i iqamen ɣef tedwilt-agi, gma-tneɣ i yemsufeɣ lmuxriǧ Buziyan, s kribt weltma-tneɣ Kenza, lmucrifa lɛamma, timḍebbert-ines Ḥasiba Buɛli, akked gma-tneɣ Settul i la régie, l'email qbel ad nemfaraq, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil di ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.